Oke, di'ak, ha'u-nia naran kompletu Zino Graz de Araújo. Ha'u-nia pozisaun agora hanesan koordenadór ba Lenuk Tasi, Sea Turtle Conservation iha Ulmera Likisá. Ha'u join iha youth conversation, dada lia ba ho foin-sa'e sira hanesan champion iha SDG number 14, Life Below Water. So, agora daudaun, iha ha'u-nia sorin iha bainaka na'in-rua, biin Teresina Teme no maun Dede Kayaka. Obrigadu tanba bele join ona ho ami. No agradese tebes ba ita-boot sira, ita-boot na'in-rua nia disponibilidade hodi bele mai hamutuk ho ami atu ita bele ko'alia, atu ita bele dada lia hodi ko'alia liga ba asuntu SDG number 14 nian. Di'ak, biin Teresina Teme hanesan joven ida ne'ebé maka iha paixaun boot ba iha mudansa klimátika liga ba tasi ninian. No agora daudaun biin Teresina mós servisu iha operadór luku ida naran Dreamers Dive Academy, hanesan instrutora SDI, Scuba Diving International instrutora, no mós hanesan mós youth ba iha member ida ba iha youth grupu ida ho naran Embark Timor-Leste. No iha ha'u-nia sorin seluk, iha mós maun Dede Kayaka. Maun Dede Kayaka ne'e hanesan marine environmentalist ida ne'ebé, no mós hanesan koordenadór ba iha grupu Underwater Cinema, UC. Hanesan ita hatene katak grupu Underwater Cinema ne'e hanesan grupu joven ida ne'ebé maka halibur joven foin-sa'e sira ne'ebé maka iha paixaun boot ba iha marina ninian. Hanesan ita hatene katak Timor-Leste hanesan illa ki'ik ida ne'ebé maka hale'u ho tasi. No iha tasi ne'e okos iha furak ne'ebé maka oioin. Ita espera katak ho prezensa Underwater Cinema nian bele lori joven sira ne'ebé maka iha paixaun ba tasi hodi bele haree furak iha tasi okos. Di'ak. Ha'u hanoin ha'u ko'alia barak liután hanesan ne'e, agora hanesan ohin ha'u ko'alia ligadu ho atividade ne'ebé maka biin ho maun halo. Ida-ne'e ha'u hakarak atu foka liuliu ba biin Teresina no maun bele introdús uitoan ita-boot sira-nia naran no motivu saida mak hodi atrai ita-boot sira iha paixaun hodi halo atividade ligadu ba tasi. Iha komesa biin Teresina. Di'ak, obrigada ba ha'u-nia belun Zinho. Ha'u naran kompletu dala ida tan Terezinha Fixis Lopes Teme. Agora daudaun nu'udar instrutora luku nian, ne'ebé mak base ka iha SDI nia okos, Scuba Diving International. No agora daudaun mós ha'u servisu iha operadór luku nian, ne'ebé mak foka liu oinsá atu treina ema sai lukudór. No inisiativa ne'ebé mak ha'u hetan hodi sai hanesan agora daudaun ha'u sai. Ha'u sente momentu ami hetan, ha'u konta istória uitoan. Momentu ha'u hetan oportunidade husi ami grupu ne'e rasik Embark, ami hetan konvite husi Dreamers Dive Academy rasik, dehan katak atu teste joven sira ne'ebé mak bele nani. No sé mak pasa liu nani, entaun sira bele pasa ba sai diver. No ida-ne'e hanesan grupu primeiru, estou hanesan ami la hatene. Baibain ita hariis tasi, ita la hatene saida mak tasi okos. Ba hariis tasi, loos ona hotu ona. Maibé, depois de ami tes nani, ha'u haree kolega mane mak barak. Feto ami uitoan de'it. No sira, iha momentu ne'ebá hakarak tau prioridade liu ba feto. No feto la iha, no agradese tebes, ha'u bele nani hatene, ha'u sei mai husi, ha'u nani hatene uitoan. Iha ne'ebá, ha'u pasa kedas nani, no kolega sira seluk, feto seluk, sira la pasa nani, so, no sira tanis. Ida-ne'e ha'u hanesan, wow, ha'u tenke serius iha atividade ida-ne'e. Iha momentu tama ona ba iha teste kona-ba nani nian iha tasi okos husi ekipamentu kompletu, ha'u sente, ha'u hanesan nimo, baibain ha'u hetan iha TV. Hatene nimo, nimo baibain, film nimo nian, ha'u dehan, nimo baibain hetan TV, agora hetan tiha ona, ha'u sente, Timor mós iha ida-ne'e. So, ha'u sente hanesan, wow, baibain ba hariis tasi, sama de'it hanesan ne'e, agora haree diretamente ha'u ruin, bonita de'it. No, tama primeiru ha'u haree, tasi nakukun pada, okay, bye. I was like, oh, ha'u kese. Tapi ha'u, ai, di'ak, husi ida-ne'e, sira panu ha'u, no, ada hatete ba kolega sira, ita nafatin tesi, try, try. To'o, ha'u-nia kolega feto ida, iha momentu ami tes, nia la liu nani. Maibé, ami fó nia motivasaun, nia mós komesa liu, agora daudaun nia mós dive master ona. So, ida-ne'e hanesan motiva tebes ha'u, katak, se kuandu ha'u labele foti dalan para atu loke odamatan ba, liuliu ba área feto nian, la loke odamatan ba sira seluk, sira sei lakohi, sira mós la brani atu foti espasu tanba mane momentu ne'ebá mane mak domina liu. So ida-ne'e hanesan ba ha'u katak ha'u ne'e backstage people, ha'u gosta loos iha kotuk, maibé ha'u la gosta iha oin. Maibé husi oportunidade ida-ne'e ha'u dehan katak ha'u tenke foti odamatan ida nakloke hodi bele loke fali ba kolega sira seluk, liuliu ba kolega feto sira. Wow. Oke, di'ak, agora daudaun ida ne'ebé tuur hela ha'u-nia sorin, maun Dede Kayaka, hanesan marine environmentalist ida, no maun Dede Kayaka mós hanesan koordenadór iha grupu Underwater Cinema, UC, hanesan grupu Underwater Cinema UC, hanesan grupu ida ne'ebé maka halibur joven foin-sa'e sira, ne'ebé maka iha paixaun boot atu kuidadu ita-nia tasi, hanesan ita hatene katak ita-nia tasi Timor ne'e furak tebes, espera katak ho prezensa UC ninian bele lori joven sira hodi haree tasi ne'e furak. Oke, di'ak maun Dede. Bazeia ba atividade ne'ebé maun Dede halo, hanesan koordenadór iha UC, Underwater Cinema, iha ne'e ha'u hakarak maun Dede introdús uitoan maun nia naran, no sá motiva maka atrai maun hodi halo atividade refere. Oke. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Joãozinho Dedito Martins. Baibain kolega sira bolu ha'u Dedi ou Kayaka. I Kayaka rasik ne'e ha'u-nia naran jentiu. I ha'u hakarak promove ha'u-nia naran jentiu ida-ne'e. Ya. Ne'e mak ha'u, daudaun ne'e ha'u servisu ho organizasaun konservasaun marina ida, naran Blue Ventures. I ami fokus liu servisu ho komunidade sira ne'ebé hela iha kosteira atu jere sira-nia rekursu, hanesan tasi, uza ita-nia tara bandu hodi atu jere, ou opsaun ba jestaun barak ne'ebé ami uza. Aleinde ne'e ami servisu ho komunidade sira para oinsá atu halo monitorizasaun, oinsá kolekta dadus husi atividade peska, buat sira-ne'e hotu. Entaun, ne'e ha'u-nia servisu husi segunda to'o sesta mak ne'e. Aleinde ne'e, sábadu, domingu ha'u husik ba iha Underwater Cinema, halo servisu voluntáriu. Entaun, ya. Kona-ba motivasaun ne'ebé maka mosu hodi halo kria grupu Underwater Cinema ne'e, inisiativa ida-ne'e ne'e, tanba ha'u konta istória uitoan, i ha'u husi Bobonaro, i ha'u husi Balibo, ne'e dook husi tasi. Maibé ha'u ki'ik, ha'u gosta nani, nani mota. Ha'u gosta nani mota, i tasi buat ida ha'u ta'uk. Ha'u hanoin ita joven barak, ita sira be, ita sira-ne'e barak, ita pernah nonton filme be Hiu Han Ema ne'e. Entaun ha'u Hiu Han Ema ne'e halo ha'u ta'uk tasi, ha'u gosta atu haree, maibé ha'u ta'uk tanba Ta'uk hiu. Banan besik tasi, ha'u hanoin hiu atu han. Ne'e entaun ta'uk, ó la hatene buat ida laran. Entaun, husi ne'e ha'u kontinua ha'u-nia eskola iha Dili, depois ha'u servisu Blue Venture, halo ha'u aprende uitoan kona-ba tasi. I sira introdús ona ha'u kona-ba tasi. I ha'u fó ha'u ba fun dive, ha'u seidauk be certify hanesan scuba diver, but sira fó fun dive, tanba ami-nia ekipa ba espedisaun ne'e, lori ema ba luku, buat sira-ne'e hotu halo peskiza, buat sira-ne'e. Entaun, lori ha'u ba haree primeira vez be tasi nia okos ne'e ha'u hakfodak. Hanesan timoroan, hanesan ema ne'ebé moris de'it iha foho, ha'u hakfodak. I ema ne'ebé pernah ta'uk tasi tanba de'it dehan hiu han ema, ha'u hakfodak. Tanba ketika ó tama ó-nia ulun tun ba bee laran, tasi laran, tasi okos ne'e ó haree. Lalika ko'alia. Nia furak ita lalika ko'alia. Like, kór ne'ebé tasi fó, like, furak, like, biodiversidade tasi ne'e kuandu nia fó nia kór ne'e, oin seluk, hanesan mean ne'e, mean ida hanesan halo atu mate, hanesan ó nabeen ne'e. Hanesan ema laran monu ne'e, hanesan jatuh cinta ne'e. Hanesan, ya, nia kór matak, nia kór sira-ne'e hanesan hipnotis tiha ó, hanesan furak loos. Entaun ketika ha'u nani hotu, ha'u hi'it ha'u-nia ulun sa'e mai, no ha'u haree foho leten ne'e. Ita haree ema sunu rai, buat sira-ne'e. Entaun halo buat ida halo ha'u sente dehan katak buat hotu ne'ebé ema nia liman kona, ema liman kaer ne'e hanesan ne'e estraga. Entaun ita haree rai-maran, fatin barak ne'ebé ema kona ba ne'e pasti estraga. Oke, balu inisiativa hakarak kuidadu, maibé maioria ne'e ema estraga buat hotu. Entaun ha'u hakarak, ha'u-nia mehi ne'e hakarak dehan ida ha'u haree furak ne'e ne'e, tenke, like, ba tempu naruk. Lori ba tempu naruk ema hotu-hotu. Entaun, ha'u komesa husi ha'u-nia servisu fatin ne'e fó oportunidade mai ha'u para atu aprende liután be scuba, ha'u bá ho Dreamers, ho Tequila, i momentu ne'ebá Tequila mós iha prosesu aprende atu bá instructor, entaun ami, ha'u mós aprende buat balu husi nia, entaun aprende ne'ebá, entaun ha'u dezenvolve liután ha'u-nia be nasai scuba nian iha ne'ebá. No, depois, ya, ha'u haree, no, husi ne'e ha'u haree katak situasaun iha Timor, ema barak seidauk hetan esperiénsia hanesan ha'u. Ha'u hanoin fali ema barak sei hanesan ha'u ida sei iha foho ne'e, ne'ebé la hatene tasi, ou ema barak sei hanesan ha'u ida ta'uk dehan katak tasi ne'e ó tama hiu han. Ema barak hanesan ne'e hela. Entaun, ho scuba, ha'u hanoin tan kolega ida introdús ha'u kona-ba free diving, nani ne'ebé la uza tanke, katak uza de'it ó-nia iis, free diving. Tanba ha'u haree scuba, di'ak se ita servisu dive operator sira ka NGO apoiu, ne'e di'ak, mas se loroloron ó bá, tanba ha'u hadomi tan tasi, entaun ha'u hakarak bá loroloron. Maibé se ha'u scuba, ne'e limita ha'u tanba ne'e osan. Hanesan ha'u labele luku loroloron atu selu 80 ba leten ne'e. Ya. Ha'u hanoin susar, timoroan, ha'u hanoin, ya, ita bele servisu fatin barak, but ha'u hanoin ne'e dala ruma ita-nia bolsu bele ko'a tan. Se ita bá ona selu de'it, ya. Entaun, husi ne'e ha'u investe ha'u-nia an ba free diving, ha'u kompleta ha'u-nia free diving to'o level 2, depois ha'u hatene ne'e, ha'u bolu kolega barak, ami organiza nani. Ha'u bolu de'it ema na'in-rua, na'in-tolu, nani ho ha'u tanba depois de ha'u kursu, ema dehan, ema sempre dehan, kuandu ó bá free diving, tenke iha buddy. Entaun, ha'u lori ema ida rua ho ha'u. Sira seidauk certify, but se sira bele haree ha'u, ha'u mout karik ema rua mai. Entaun, buat sira hanesan ne'e. Ne'ebé ami bolu ida rua mai hamutuk, depois ami sai, ami haree fo'er tasi-ibun barak, i ami hamoos, ami koko hamoos. Koko hamoos, ideia barak mai komesa dehan, oh, ita koko took halo grupu ida, maibé ami naran lae, ami la tau naran. Tujuan ne'e, ami hakarak halo atividades barak liu duké atu kria naran. Entaun ami halo atividades husi ne'e. Ami halo limpeza, hamoos tasi-ibun. Uza buat ne'ebé ami gosta, tanba nani, depois de ha'u introdús nani ba kolega sira-ne'e, ema barak gosta tiha nani. Entaun, ami uza buat ne'ebé ami gosta, hodi halo buat ne'ebé la gosta. Tanba, jujur, like, honestly, hamoos fo'er buat ida ke boring. Hamoos dala ida dala rua, mungkin ha'u hakarak, mas dala tolu, tanba ne'e la'ós ha'u-nia responsabilidade, timoroan hotu-hotu, ema hotu-hotu presiza hamoos. Entaun, oinsá atu halo ne'e sustentável ne'e mak, atu iha nia kontinuasaun ne'e mak, oinsá ita haree, uza buat ne'ebé ó hadomi, hodi halo buat ne'ebé ó la gosta. Entaun, ne'e ami halo. I buat ida de'it, ha'u sempre fó hanoin, iha ami-nia ekipa IOC, i partisipante hotu ne'ebé bá join iha IOC, ha'u sempre fó hanoin katak labele julga ita-nia sosiedade, tanba ita mai ho background ne'ebé la hanesan ho fatin seluk. Tanba hanesan ne'e ita-nia ema uluk, iha tempu uluk, iha funu, ema hotu-hotu iha foho leten, i sira moris la servisu hanesan ita agora, ke buat hotu foti hola loja, entaun sira tenke kuda loos lae. Kuda ai-farina, kuda batar, kuda buat barak. Entaun, prátika ida be han soe, han soe ne'e, ne'e toman tiha husi ne'ebá loos lae. Tanba husi to'os ha'u foti ai-farina, ha'u moos ne'ebé ha'u la presiza han, ha'u soe nia kulit sira, ha'u tunu, depois ha'u han ne'ebé ha'u han. Restu ne'ebé ha'u la sere. Entaun hudi mós hanesan. Ha'u foti hudi, ha'u han hudi, hudi nia kulit ne'ebé ha'u la presiza, ha'u soe. Prátika ida-ne'e mai to'o tempu Indonézia nian mai, kuandu Indonézia mai lori plástiku, ema ida la introdús mai ita-nia ema, eduka ita-nia ema, katak dehan plástiku ne'e la di'ak. Lae, até agora. Até agora ne'e, iha edukasaun balu mak komesa hanorin ita kona-ba ne'e, mas la maioria, la investe barak ba ne'ebá. Entaun, ita-nia ema toman tiha han soe, han soe. Ketika plástiku mai, ha'u hemu Aqua, ha'u soe. Aqua ne'e mak bele halo buat budu ruma, ha'u budu, ha'u han tiha. Aqua nia plástiku loos lae. Buat sira hanesan ne'e. Entaun, toman sira ne'ebé ami evita atu la julga ita-nia sosiedade dehan katak, oh, ita-nia baruk-teen, lae nasaun ne'ebé, buat ne'e buat barak. Ya, hanesan ne'e. Yang jelas, inisiativa ne'e ami hakarak tanba be, ami hakarak halo ida-ne'e tanba Timor ne'e, nia tasi ne'e, like, ya, furak loos. So. So, agora maun Dedi influénsia ema hira iha IOC? Lubuk ida, ha'u bele dehan kada eventu ne'ebé ami halo, kada semana-semana. Kada semana ami halo atividades snorkeling ka beach, ho beach clean up ne'e. Ema mai, ya, partisipante sira mai, dala ruma atu ami atende to'o labele, hanesan 30 ba leten, 30, 40, 60. Feto mane mai, i, ya, mai hanesan ne'e, barak hanesan ne'e. Sente kole wainhira halo atividade sira hanesan ne'e? Yang jelas kole tanba segunda to'o sesta ha'u servisu, like, ha'u full time servisu ho Blue Ventures. I depois sesta, sábadu ne'e ha'u tenke husik ha'u-nia tempu ba iha ho Underwater Cinema, entaun sente kole. Maibé hanoin ida dehan hakarak fó espasu ba timoroan sira i hakarak fó espasu. Tanba ema barak ko'alia kona-ba dehan mudansa klimátika, ema ko'alia kona-ba problema tasi, buat barak. Maibé ema barak la hanoin kona oinsá atu kria oportunidade ba fó joven sira atu envolve. Tanba ema só bele kuidadu buat ne'ebé nia hatene. Ema labele kuidadu buat ne'ebé nia la hatene. Hanesan, se ó introdús ona tasi mai ha'u, ha'u haree nia furak, trust me, like, ema ne'e kuidadu. Like, ó nunka hatudu buat ida ba nia, ó nunka ne'e, ó dehan agora kuidadu. Nia la halo tanba nia la hatene, mas hodi nia bá haree direta, nia atu background akademia ba iha, saida? Siénsia marina ka saida de'it, mas kuandu haruka nia haree an nia ida-ne'e furak, nia rasik motiva nia an ka fó hatene ema seluk katak labele soe tanba ha'u pernah haree buat ne'e furak ka oinsá. Ya. So, baibain iha sábadu domingu ne'e ha'u tuku hira atividade ne'ebé maun Didi halo ho kolega sira? Fatin, hala'o iha fatin ida de'it ka ou hala'o fatin-fatin? Oke. Iha sábadu ami barak liu, ami bolu sesaun sharing session. Oh, sharing. Ne'e ami bá iha kolega ida nia uma. Iha ne'ebé? Iha Santa Cruz. Oh, mas ne'e ami ladún loke ba públiku, ba ami na'in hira ne'ebé organiza atividades, ami tuur sharing. Membru de'it, ya? Ya. Oh. Halo planu, buat sira-ne'e. Domingu, ami sempre halo iha Cristo Rei. Razaun ida ami halo Cristo Rei ne'e, nia oras depende ba tasi nia maran ho tasi nia nakonu. Tanba ami labele nani wainhira tasi maran, tanba ne'e ita asesu ba laran ba estraga. Estraga ba ringu itu. Tanba ba ita-nia ain hanesan, kayaknya aas ne'e, aas ne'e de'it. Oke, ya, entaun ami hahú depende, se dadeer-saan ami sempre hahú tuku 9, and then to'o depois han meiudia ami fahe malu, se meiudia karik ami sempre hahú tuku 2, tuku 6, tuku 5 sira-ne'e ami fahe malu tanba Cristo Rei di'ak tanba asesu transporte públiku ne'ebá, tanba partisipante barak sira la iha transporte rasik, so. Loos, tanba sábadu domingu ema sempre pasiar iha ne'ebá barak, entaun fasilita ne'e tiha hanesan ne'e para ema bele bá barak. Ya. Oke, di'ak mana Tequila. Ho atividade ne'ebé mak mana Tequila halo, hanesan sai instrutór iha operadór luku. No mós ohin mana Tequila share kona-ba hanorin ema atu sai hanesan luku profisionál. Ida-ne'e, saida mana Tequila halo hanesan lori joven sira hodi koñese ita-nia tasi. Hanesan ita hatene katak ita-nia tasi ne'e riku tebes ho biodiversidade oioin. Tanba ne'e mak mana Tequila bele share uitoan ho ami, tanba sá maka ida-ne'e sai hanesan importante no espesiál? Di'ak. Di'ak, ko'alia kona-ba scuba, ka atividade scuba diving nian ne'e, ekipamentu kompletu. Signifika hotu-hotu tuir regulamentu. Regulamentu ba luku iha tasi okos ne'e tuku hira, iha tasi laran tuku hira. So, ida-ne'e hanesan regulamentu, ita la'ós tama tasi arbiru. No atu tama tasi, ita mós tenke iha SIM tasi. Wow, SIM. SIM tasi. Oke. SIM tasi mak ema foin bele dehan katak, oh, ita-boot bele tuir atividade luku ne'e. Ne'ebé kuandu seidauk iha, iha kursus husi iha, husi kursus ne'e iha ninia step, husi DSD, Discovery Dive, signifika katak ita bele bá luku de'it, ita la iha tan sertifikadu ou SIM tasi, husi DSD sa'e ba open water. Ui, hanesan eskada, sa'e terus. Eskada, sin. Husi open water ne'e mak foin ita hetan SIM tasi nian. SIM tasi signifika ha'u hatene SIM hela de'it tanba wainhira ita bá fali nasaun seluk, ita bele uza SIM ida-ne'e dehan katak ha'u diver ida. Ha'u hakarak haree ka hakarak recreational diving iha área ida-ne'e. Tapi ita-nia SIM ne'e hanesan internasionál, oh, bele lori ba iha mundu. Oh, di'ak, furak. Husi open water ita bá iha rescue. Iha rescue, advance. Advance ne'e mak iha specialty barak iha laran. Ne'ebé ba agora daudaun iha DDA halo, ka ha'u rasik inklina iha ne'ebá, atu promove joven sira liuliu ba siénsia mariña sira, UNTL, tanba ami agora halo hela MOU hamutuk ho sira, atu hasa'e sira-nia koñesimentu, la'ós iha de'it matéria, maibé diretamente tama iha prátika. Hodi ida-ne'e sira haree rasik, sira bele halo peskiza tanba ko'alia kona-ba peska, sira halai barak liu kona-ba ikan fresku nian, ou sira halai barak liu ba iha akukultura ka atividade ne'ebé mak halai liu ba iha tasi ninin. Ou ka iha iha rai-maran foho sira. Maibé sira la diretamente tama iha tasi. So, ida-ne'e hanesan poin importante tebes liu ba iha atividade siénsia nian ka ko'alia kona-ba edukasaun nian, ne'e importante para liu ba joven no ema sira ne'ebé mak foka liu eskola kona-ba siénsia mariña, sira presiza tebes sai diver ne'ebé mak di'ak, iha advance tanba iha advance, iha atividade, iha certification ida ne'ebé mak foka liu ba oinsá atu sai research ka ema ne'ebé mak peskizadór. Peskizadór, oke, di'ak. Ne'e pertama tasi, wainhira sukat, husi parte ida-ne'e ikan hira, ha'u di'ak. Momentu ami ho maun Didi, ami peskiza hamutuk iha Ataúro, ami halo reef check iha Ataúro, agora data ne'e seidauk kompletu tanba tenke kontinuasaun atividade para atu haree diferente fulan iha Ataúro ne'e ninia sinu climate change ne'e hanusá. Oke. Husi ida-ne'e ne'e, hanesan, ida-ne'e husi hanesan, tanba ha'u eskola finansas, ha'u la iha siénsia, ha'u hatene sura osan de'it. Terbaik. No momentu ha'u inklina iha research diver, ha'u hatene katak ida-ne'e importante ba ita-nia nasaun. Tanba ita iha reef ne'ebé mak furak, bele fó iha ai-han ninian, halai liu ba food security, no halai liu ba medicine, ha'u la haree parte ida atu impaktu governu, ha'u la hatene ida, maybe ha'u hatene mak jurusan ida-ne'e inti-inti, finansas, medisina, engineering, medisina, ha'u la hatene katak siénsia ne'e impaktu ba iha, kona-ba ida-ne'e. Husi ida-ne'e ha'u aprende katak finansas ne'ebé ha'u aprende katak osan ne'ebé mak atu sai, ita jere ba buat sira hanesan ne'e, halai liu ba husi ita-nia rekursu ne'ebé mak iha. So, ida-ne'e hanesan poin importante mai ha'u atu nu'udar instrutora, atu esplika klaru liután ho ne'ebé seguru, uza ekipamentu seguru, tanba ema ne'ebé mak atu halo peskiza, sira presiza tebes skill ne'ebé mak di'ak, liuliu ba buoyancy, tanba wainhira ita tama iha tasi okos, ita la la'o. Ou ita la sama, ou ita la saida, ita tenke buoyancy di'ak, ita tenke neutral. Diferente, ita sura, ita foti dadus, no ita la estraga saida mak iha laran. So, ida-ne'e hanesan importante ne'ebé mak tenke ha'u hodi bele halo di'ak liután ba ita-nia dadus. Oke, oke, di'ak, obrigadu, mana. Agora ita liga fali ba maun Deni nia atividade hanesan ohin mana Tikila ko'alia ona liu, ko'alia kona-ba foka liu ba luku nian. Agora ita halai fali maun Deni nia atividade hanesan lori ema ba snorkeling, ou hanesan free diving, diving ne'e. Maun Deni bele ko'alia uitoan tanba sá mak nia espesiál no importante, maun bele. Hanesan ohin ha'u dehan, ha'u kontinua, iha ne'ebá, ema barak mensiona kona-ba climate change, problema barak ne'ebé ita hasoru. I Timor, nasaun ida foin dezenvolve, setór barak presiza, iha buat barak presiza, governu presiza hadi'a ne'e. Iha edukasaun, iha ekonomia, ita-nia ekonomia rai-laran, saúde, buat barak. Maibé, husi problema ne'ebé mensiona kona-ba mudansa klimátika, tanba mudansa klimátika ne'e sé mak autór ba ida-ne'e, hanesan mudansa klimátika ne'e. Entaun ha'u komprende katak buat sira-ne'e tanba ema nia atividade. Ema nia hahán. Ema atu nia halo atividade iha tasi, nia halo iha foho, halo saida, indústria ne'e kan ema mak kria loos. Nia tuur-tuur mosu, entaun ema. Entaun, husi joven sira ne'ebé ami koko lori sira ba, ha'u sente dehan importante tanba tasi ne'e furak i importante tebes tasi ai-ruin sira-ne'e. Halo, tanba ai-ruin, presiza ai-ruin atu ikan iha, presiza du'ut-tasi para atu ikan iha, presiza ai-parapa, buat sira-ne'e presiza malu. Entaun, ha'u dehan importante tanba saida, tanba sei fó oportunidade ba joven sira agora ne'e, ba haree saida mak furak, i ha'u fiar katak loron ida, entre sira na'in hira, hanesan ohin ha'u dehan dala ruma sira ba 30 orang, dala ruma 60. Sira-ne'e aban-bainrua sei tuur iha pozisaun ida ke importante iha rai ida-ne'e, ha'u la hatene. Saida, futuru, tinan 10, 20 mai. I sira bele komprende katak aban-bainrua sira halo polítika, ema hirak ne'e, ita presiza be ema saida? Erói ne'e labele ema ida de'it. Erói ne'e presiza ema barak. Tanba ita hakarak halo mudansa di'ak ba ita-nia tasi, ou ba ita-nia environmentu ne'e, ita presiza ema barak. Labele hein ema ida de'it. Entaun, ha'u la hatene, dala ruma ami kria oportunidades ne'e, ema balu bele liu tiha ha'u halo inisiativa ida ke di'ak liu tiha ami-nia atividades. Ou ha'u la hatene, dala ruma halo hanesan ne'e, ema balu bele sai buat ruma di'ak liu tan. Tanba ne'e ha'u fiar, ha'u dehan katak ne'e importante, tanba atu kuidadu tasi ne'e, hanesan ohin ha'u dehan, hanesan Temi ohin dehan, nia background iha akademia, iha be saida, finansa. Finansa, ya. I ha'u mós hanesan. Ha'u la iha be, ne'e ha'u la iha be finansa, i ha'u la pistola reda. Ha'u depois remata ha'u-nia be sekundária, ha'u la kontinua eskola. Entaun, ha'u fokus liu ba kursu, hetan formasaun sira hanesan ne'e. Entaun, maibé ha'u nafatin ta'uk katak edukasaun importante tebes. Edukasaun. Tanba maneira ida ami kria oportunidade ba ema atu banani ne'e, hanesan espasu ida ba atu eduka ema atu haree katak ne'e importante atu hadomi liután. Oke. So, ya. Oke, di'ak. Hanesan maun Deni nia atividade ne'ebé mak sempre lori joven sira ba haree tasi. Iha ne'ebá, será que sira haree de'it ka ou sira balu mós hanesan komprende ka koñese ita-nia biodiversidade tasi? Biodiversidade ne'ebé mak furak iha tasi okos. Ya. Será que maun Deni sira iha info session ruma ne'ebé mak sero sira hanesan atu bele hasa'e sira-nia koñesimentu ligadu ho biodiversidade ne'ebé mak furak iha tasi okos? Oke. Ha'u atu dehan loloos katak la'ós, la maioria ita-nia ema hatene saida mak iha tasi laran. Kona-ba biodiversidade ne'e buat foun ida. Even ha'u depois de servisu organizasaun be, ya, konservasaun marina nian ne'e foin ha'u komprende saida mak iha tasi laran. Entaun, ne'e hatudu katak joven barak la hetan oportunidade atu hatene saida mak iha tasi laran. Tanba iha edukasaun, iha ita-nia be kurríkulu edukasaun, siénsia sira ne'e la introdús ita iha momentu ne'ebá. Agora UNTL mak komesa loke ona be saida, departamentu ida ba be saida, peska siénsia marina, maibé, ya, entaun, Razaun ida-ne'e mak ami kria espasu ne'e ba liu timoroan. Timoroan i joven atu haree. Ami la introdús liu ba siénsia nian, maibé basic knowledge ne'ebé ami hatete katak tasi ne'e importante, tenke ahu-ruin ne'e importante, nani karik labele estraga, tanba ahu-ruin ne'e sai hanesan uma, i aleinde ne'e, iha buat barak moris iha ne'ebá, ami koko atu la esplika liu scientific be, perspetiva sientífiku nian tanba joven sira-ne'e mai iha background ne'ebé la hanesan, i di'ak atu introdús de'it katak ne'e importante. I sira balu iha background hatene antes ne'e hatene tan tasi, sira haree vídeo buat sira-ne'e. I balu nunka, nunka, nunka tau oklu hodi haree tasi iha sira-nia moris tomak. Entaun, wainhira sira bá, balu bá tanba gosta foto. Foto sira dehan ne'e post agora, sira dehan ne'e profile, buat hotu troka profile Instagram, Facebook, WhatsApp, ó haree troka kedas. Maibé depois de husi ida hakarak gosta foto ne'e, sira haree direta katak hanesan Tequila mós dehan katak ha'u haree Nemo, haree buat sira-ne'e, entaun sira mós hanesan. Hanesan saida mak sira hetan ne'e halo sira dehan, wow, buat furak ida. Entaun husi ne'e, ya, husi ne'e introdús ona, maibé ha'u fiar katak husi ida-ne'e hanesan dalan ki'ikoan ida atu introdús ona ba ema, atu komprende katak biodiversidade tasi ne'e importante i, ya, i ita iha buat sira-ne'e tanba nasaun barak la iha ona. Ezemplu hanesan tinan-tinan, baleia liu, pasa liu, ne'e ita espesiál tebes. Tanba, ya, buat sira-ne'e. So, entaun ita bele dehan katak underwater cinema ne'e hanesan meiu ida para atu lori joven sira hodi bá koñese ita-nia biodiversidade tasi. I hanesan mós atu bele wainhira sira haree, hanesan sira komesa ona muda sira-nia mentalidade, tanba sira bele haree direta. Ya. Tanba ne'e sira iha paixaun atu bele konserva. Ya. So, ita halai fali ba saida, maun Dede ko'alia, hanesan agora halai fali biin Tequila. Ita haree katak biin Tequila servisu barak liga tasi. Ida-ne'e servisu barak ne'e ligadu ho luku de'it ka, ou iha atividade seluk ne'ebé maka bele hanesan halo sosializasaun, ou halo advokasia ba komunidade sira ne'ebé hela besik tasi? Atividade saida-saida mak biin sira atinje ona, bele share ona? Di'ak. Ami mós iha atividade ne'ebé mak foka hodi bele lori ita-nia komunidade sira ne'ebé mak hela iha área kosteira hodi bele tun diretamente haree saida mak baibain iha Tasi Okos, tanba wai sira bá halo saida, sira bá halo saida. Husi ida-ne'e, ami foka liu ba iha área ne'ebé mak koñesidu, ya, sin. Foka liu ba iha área kosteira, komunidade sira iha Tasi Tolu, Cristo Rei, no iha Behal. Munisípiu Dili ho, Dili de'it ka? Ho Likisá hotu. Oh. Maubara ho Maubara. Momentu ami bá, ami-nia tarjetu foka liu ba ema joven sira husi 15 to'o 20. Maibé na realidade, ita-nia apá, avó sira kuriozu hotu. Terbaik. Ami bá ho sasán ne'ebé mak barak ba ema, ami sura hanesan ida-ne'e ba, hanesan ne'e, tanba ami la espeta katak ema atu mai barak hanesan ne'e. Momentu lori ba iha Behal, sira autoridade liuliu ba sira delegasaun sira, sira husu dehan, ha'u mós troka tau hotu wetsuit. Wetsuit ba termal ne'ebé mak uza para tan ita husi loroloron manas ou tan husi malirin. Wainhira tama, sira tama, sira tau ókulus, sira dehan, snorkeling ita tau hanesan ne'e. Tata is baibain ida tinju, tinju, sabe? Tata hanesan ne'e, hatama ibun kompletu, tenke hanoin, ita uza de'it ibun ona mak atu dada iis. La uza inus ona. Oke, ne'e. Komesa husi ida-ne'e. Husi ida-ne'e mós, ami komesa, ha'u hatene ona, oh, ha'u hanoin katak ha'u joven de'it mak tenke aprende haree saida mak Tasi Okos. Na realidade, ita-nia avó, apá sira, liuliu peskadór sira, sira dehan, sira tau ókulus baibain, sira uza sira ókulus, maibé sira la uza ókulus ida halo rasik. Oh, ida uza ai. Ya, uza ai rasik. Maibé wainhira ami fó sira ókulus ida baibain bolu maas, ba snorkel, sira tau baibain, sira dehan, "Halo ikan ne'e," sira dehan, komesa temi loos sira-nia lian, ikan, ikan lokál nian. Ikan. No, ha'u mós aprende husi sira, husi liafuan baibain tanba ita Timor seidauk iha akadémiku ba ikan nia naran, sira, Tetun nian oinsá, ha'u estuda liu kona-ba inglés nian, ha'u hatene dehan Nemo tanba ha'u hatene husi filmajen, ha'u hatene lionfish tanba ha'u haree husi livru. Maibé na realidade, ita Timor mós iha língua ba ita-nia ikan ne'e rasik. So, husi ne'e ha'u mós aprende, ha'u lori ema atu haree diretamente ba saida mak Tasi Okos. No sira dehan, ikan ne'e mak ida-ne'e, oh, ami tasi ne'e hitung hanesan ne'e, ami tasi ne'e, ami ruin hanesan ne'e. Sira haree rasik, i sira-nia uma oin ne'e, sira mak iha ne'ebá. Husi ida-ne'ebá, hanesan fanu tebes, fanu tebes momentu, ami grupu primeiru, hanesan grupu diver primeiru, mak organiza atividade ida-ne'e, para atu fó koñese ba, ami foka liu ba dive site, dive site ne'ebé ema baibain bá luku, para sira hatene katak ita tama bá la'ós atu estraga, maibé atu kuidadu, no fó koñese sira katak baibain sira sama rai-henek ne'e, moris ida mós sei okos iha ne'ebá. Baibain sira hatene rai-henek, hatene katak rai-henek, ita-nia kolega barak mós moris iha ne'ebá. Hanesan flounder, ou hanesan garden eel. Ne'e sira atividade barak iha rai-henek, ita hatene katak ita bá sama, maibé ikan balu sira halo sira-nia atividade. Husi ida-ne'e sira komprende katak husi tasi, husi rai-henek, husi ahu-ruik, husi blue, ka ida azúl de'it ne'e, iha moris ne'ebé mak la hanesan kada espésies. Husi ne'e sira kuriozu dehan, ami hakarak aprende liután kona-ba ikan sira-ne'e, ne'e para ami karik, labele karik nia avó, nia tiu, nia tia, ami karik hotu. Tanba ita-nia peskadór sira koñesimentu, hatene dehan hetan ikan, foti de'it ona. Sira hatene katak ikan ida-ne'e labele kaer lai, depois ida-ne'e mak kaer fali, hanesan ne'e. Husi atividade simples sira-ne'e komesa aprende ona, fó aprende mai ha'u hodi hatene katak komunidade ne'ebé mak hela iha área kosteira rasik, sira la hatene saida mak iha ne'ebá, sira la hatene kaer de'it, sira la hatene saida mak iha ne'ebá, sira la hatene katak nia benefísiu ba sira-nia oan futuru ne'e oinsá. Husi ida-ne'e, atividade ida-ne'e, momentu atividade ami foka liu ba marine education for coastal area community sira. So ida-ne'e ami hanorin sira kona-ba ikan ninia moris, no mós ami lori sira diretamente haree sira ikan ne'e halo saida-saida iha ne'ebá. Oke, ho atividade ne'ebé mak maun Dedi halo hanesan lori ema ba snorkeling, lori ema ba free diving, diving, ou atividade ne'ebé mak maun Dedi halo related ho marine conservation nian. Iha ne'e ha'u atu husu de'it, papél saida mak joven foin-sa'e sira dezempeña ligadu ho konservasaun marina ne'ebé maka iha ita-nia rai Timor-Leste? Di'ak, sin, se ita ko'alia kona-ba joven ne'e, ha'u sempre hanoin katak joven nia papél iha nasaun ida-ne'e importante, i sosiedade ne'e joven nia papél ne'e importante, tanba saida? Tanba joven ne'e sai hanesan, saida? Ne'e rekursu ida ke nasaun ida presiza, tanba, ya. Tanba ne'e mak ha'u sempre hanoin dehan katak joven tenke sai hanesan autór ida ba mudansa. Mudansa di'ak, hanesan sai autór ba, hanesan ema dehan erói, ema ko'alia erói, mas joven tenke sai ida-ne'e. Tenke tau, se ita ko'alia joven, tenke joven ida hanesan ne'e. Labele joven ida, ya, joven ida mai hanoin maka problema, buat sira-ne'e entaun. Ya, ha'u atu dehan katak joven tenke sai hanesan joven ema ne'ebé maka motivadór, ou nia sai hanesan lalenok ba ema seluk para atu bele haree. Hanesan ezemplu, hanesan liu atividades be underwater cinema nian ne'e, ami barak liu preokupa liu kona-ba be ita-nia tasi, liuliu ba poluisaun, buat fo'er sira-ne'e. Entaun, ami sempre motiva joven sira para oinsá atu bele, atu kuidadu. Entaun, ami presiza tebes atu iha joven barak ne'ebé mak hola parte iha servisu sira hanesan ne'e, servisu voluntáriu sira hanesan ne'e, ne'ebé hakarak kontribui para atu bele kuidadu ita-nia tasi. Se ita ko'alia konservasaun ne'e, ita ko'alia kona-ba ida iha laran ne'e. Dala ruma prátika sira ne'ebé ita halo iha liur ne'e mós bele impaktu ba tasi nian, iha tasi laran. Dala ruma ema fó sala dehan peskadór, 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 maibé dala ruma ne'e, dala barak liu ne'e, prátika sira ne'ebé ita halo iha liur, ou joven mós envolve, hanesan soe fo'er arbiru, buat sira-ne'e, ne'e, ya, joven mós hola parte ba saida, tanba númeru joven, ita bele ko'alia Timor ou sidade, liuliu Dili ne'e, aas loos mak ne'e. Ne'ebé se joven ne'e mak maduru i joven ne'e edukadu, fiar Dili ne'e moos. Ya. So, ita ko'alia kona-ba papél joven, hanesan iha ami-nia grupu Lenuk Tasi, iha ne'ebá ami halo liu foku liu ba atividade hanesan konservasaun lenuk. Ita hatene katak joven mak hanesan sai ajente transformadór ida iha futuru. Ya. Katak nia bele sai ema boot ou bele sai hanesan decision maker ruma iha futuru. Tanba ne'e maka saida mak Lenuk Tasi halo, ne'e hanesan papél joven nian ida ne'ebé maka ami tau importánsia liu ba iha ita-nia marine conservation, hanesan ami halo translokasaun lenuk tasi, halo inkubasaun, depois de ne'e fera ami husik fila ba tasi. Ne'e hanesan papél joven ida ne'ebé maka ita tenke halo iha era agora ne'e. Agora ita saida maka maun Dede ko'alia ne'e related loos ho papél joven nian liuliu ligadu ba marine conservation nian. Agora ita la'o fali ba mana Tequila, hanesan liuliu iha operadór luku iha Dreamers Dive Academy. Iha ne'ebá, papél joven nian ne'ebé mak dezempeña ligadu ho marine conservation ida ne'ebé maka bin halo ligadu ho, related ho bin nia servisu iha Dreamers Dive Academy ne'e mak ida oinsá ne'ebé mak liga ba, liuliu ba iha marine conservation nian. Oke, di'ak. Iha ha'u-nia servisu, ha'u aprende buat barak ne'ebé mak atu bele konserva ita-nia tasi. Liuliu ba uza sasán, ezemplu hanesan sampo, ha'u tenke labele hola saset 5 sen, 5 sen, 5 sen, 5 sen, 5 sen. Ha'u la boto boot kedas, ha'u sukat. Ha'u labele, ha'u sukat katak ha'u uza de'it bee hanusá. Tanba uluk ha'u la hatene ida-ne'e, yang penting hariis, sampo barbarak, nakfurik, nakfurik. Maibé la hatene katak kímiku ka saida ne'ebé mak iha sampo nia laran, nia mós bele, tanba ita hotu-hotu hatene katak hariis fatin nia bee, saida nia bee, hotu-hotu ba tasi. Para iha tasi, loos. No ita-nia, iha kraik de'it, ita-nia Pantai Kelapa kraik de'it, uluk fatin ne'ebé mak ema uza para atu bele halo atividade luku. Hanesan agora mak uza Tasi Tolu, uluk uza iha Pantai Kelapa oin, hodi sai hanesan fatin akadémiku, iha tasi okos nian, liuliu ba open water sira. Maibé, na realidade, agora saida mak akontese? Fo'er. Fo'er tama hotu ba kraik. Ida-ne'e, fo'er nia kímiku ne'e maka'as tebetebes. Ha'u luku hela de'it, ha'u luku hela de'it, ha'u sente iis diferente, ida iis ida tasi moos nian mak hanusá, iis ida tasi fo'er nian mak hanusá. Baibain ha'u tuir Pantai Kelapa nian ha'u sente ha'u la tan, aduh, tanba saida mak ema bele tuur iha oin bele tan ho iis ida-ne'e. Ha'u la tan, tanba iis ne'e ita bele haree diferente, maibé ema la nota katak ita oho neineik-neineik ona ita-nia natureza, liuhusi fo'er ne'ebé mak tama iha ita-nia tasi. No ezemplu seluk hanesan ita sai, hanesan ohin ita-nia kolega maun Dedi ho maun Jimmy dehan katak ita sai joven ne'ebé mak tenke hatudu ezemplu di'ak. Ida mak konsumu bee. Bee ne'e ita tenke, hanesan ha'u ezemplu, ha'u an rasik, ha'u koko ha'u dixiplina ha'u-nia an para uza bee iha kantil. Hanesan ita hatene katak dala barak ita rona ema ko'alia dehan mudansa klimátika. Mudansa klimátika ne'e hanesan problema globál ne'ebé maka mundu agora daudaun hasoru hela. Entaun, ita liga mai Timor-Leste, dezafiu saida maka Timor-Leste hasoru em termos de konservasaun mariña? Ya, se ko'alia kona-ba konservasaun mariña ne'e, se ita ko'alia kona-ba tempu uluk, ita-nia ema moris harmonia ho tasi. Ema sira uluk, prátika uluk. I até agora balu sei kontinua, tanba ita-nia ema, ita ko'alia kona-ba, ha'u ko'alia kona-ba fisheries be perspetiva husi be peska nian. Ema uluk peska sira kaer ba presiza de'it, la'ós kaer ida indústria. Até agora ita sira indústria. Entaun, prátika ida-ne'e ha'u haree dehan perspetiva ida-ne'e sei di'ak, tanba saida? Tanba ema uluk kaer la, sira la fokus ba atu fa'an ba fatin seluk, sira kaer para han, i sira kaer ida ne'ebé boot. I se hasoru peskadór sira, sira konta tempu uluk, sira dehan katak, uluk ami-nia tempu, ami nani de'it iha ne'e, ami hetan ikan boot. Agora, ó tenke bá dook. Entaun, ne'e mudansa ona, mudansa ida ke dook, ne'e loos. Entaun, problema ida, saida? Timor hasoru ne'e mak ita falta de informasaun. I ema lokál, joven, liuliu joven, timoroan barak la asesu ba rekursu sira-ne'e. Atu ko'alia kona-ba tasi, dala barak ita ne'e rona de'it. Hanesan ita rona husi média, ou ema seluk mak halo estudu ruma mak, i hanesan timoroan rasik la envolve. Nia problema ida-ne'e. Entaun ne'e liga ba saida, liga ba parte edukasaun nian. Iha, ya, ha'u ko'alia ne'e tanba liga ba be konservasaun nian ne'e tanba timoroan barak la hetan informasaun ne'ebé maka natoon atu ko'alia kona-ba ita-nia tasi. Tanba ema barak, nasaun barak, malae barak mai, ema husi estranjeiru sira mai, sira dehan, "Oh, Timor, ami rona katak the most marine biodiverse in the world." But timoroan rasik la hatene ida. Ha'u bele dehan katak ema barak la hatene dehan ida-ne'e ida. Ne'e ita la sente. Entaun ita na'in hira ne'ebé mak bá ona, bá nani mak ita foin rona ransu ema ruma husi liur tanba ema iha informasaun. Entaun ita falta de informasaun sira hanesan ne'e. I iha Timor, tanba ita ko'alia kona-ba atu halo konservasaun marina ne'e, nia, saida? Baze fundamentál ne'e mak ita tenke iha dadus. Se ko'alia kona-ba dadus, ita tenke iha ema rekursu umanu ke hatene oinsá atu kolekta informasaun sira-ne'e. Halo ecological monitoring ka, halo saida, maibé berdasarkan dadus, tanba ita rekor hotu informasaun sira-ne'e hotu para ita atu halo polítika ida atu hatán ba problema ne'e, ita iha informasaun ne'ebé mak antes ne'e ita fó tiha ona. Ya, tanba saida ida hanesan ne'e, tanba saida hanesan ne'e. Entaun, ita iha dadus. Tanba ne'e mak ha'u dehan katak, tanba ne'e ha'u sempre ko'alia katak papél edukasaun importante tebes. Husi parte Ministériu Edukasaun tenke hanoin ida-ne'e, ou ha'u de parte hotu-hotu tenke hanoin, oinsá atu kria edukasaun ida ke atu eduka ita-nia ema hotu. Entaun, iha la'ós sira ne'ebé mak moris iha área kosteira de'it, maibé hirak ne'ebé mak moris iha foho mós, sira presiza hatene informasaun tasi nian, atu nune'e, entaun, ikus mai, mota lori buat sira husi foho mós mai iha tasi. Entaun, hanesan ne'e, entaun, ya, ha'u hanoin, hanesan ha'u dehan, katak be, ita-nia dezafiu ba be Timor, liga ba ho be konservasaun marina ne'e mak ita la iha rekursu umanu ne'ebé mak natoon atu, ya, liga ba tasi, la'ós ema maioria, ema barak hetan, saida, iha matenek ba be tasi nian ne'e. Balu komesa ba ona, maibé nafatin ne'e mínimu, atu jere tasi ne'e presiza ema barak. I ita falta de informasaun, falta de informasaun, saúde, dadus, i média mós ladún, média mós ladún servisu, i joven nia partisipasaun ba iha parte ida-ne'e mós ladún iha. Menus tebes. Menus tebes. Entaun, ya, ida-ne'e mak dezafiu. Ya, hola. Mungkin bro, ya, hanoin seluk. Oke, di'ak. Ita ko'alia kona-ba dezafiu iha ligadu ho marine conservation ne'e, ha'u hanoin problema ida-ne'e maka mais sériu tebes, ita presiza tau atensaun ba ida-ne'e, ligadu ho atividade saida ne'ebé maka ami grupu Lenuk Tasi halo. Tanba ita ko'alia kona-ba mudansa klimátika ne'e, ne'e buat ba globál ida, ya, boot tebes. Entaun, ligadu ba Lenuk Tasi, tanba ita ko'alia kona mudansa klimátika, ita la sees baibain ema bolu El Niño, La Niña. Hanesan ita hatene Timor katak agora dala ruma manas maka'as, dala ruma udan ne'ebé maka mai la tuir nia tempu. Sira-ne'e mós sai impaktu boot ida ba ami konservasaun Lenuk Tasi. Tanba dala ruma ho udan ne'ebé mai iha leet nia bele estraga Lenuk Tasi ne'ebé maka ami halo inkubasaun iha ami-nia fatin konservasaun. Entaun, ho problema sira-ne'e hotu sai hanesan dezafiu boot ida ba ami. No mós la'ós ba ami de'it, ha'u fiar katak problema ida-ne'e, ne'e problema boot ida ba nasaun Timor-Leste no ba mundu tomak. Ligadu ho saida, dezafiu saida maka ohin maun Dede ko'alia hotu ona, ne'e ha'u atu fila fali ba mana Tekila. Hanesan ita hatene katak marine conservation ne'e hanesan dalan di'ak ida para atu bele prezerva ita-nia biodiversidade marina sira. Entaun, dala ruma mós marine conservation la'ós dalan di'ak para atu bele halo protesaun ba ita-nia biodiversidade marina sira. Tanba ne'e mak ha'u hakarak bin share uitoan kona-ba dezafiu saida maka Timor-Leste hasoru em termos de konservasaun marina. Di'ak, bazeia ba ha'u-nia esperiénsia ne'ebé mak ha'u luku iha fatin ne'ebé mak komunidade diretamente iha, no komunidade sira halo atividade peskas mós. So, ha'u-nia dezafiu ida mak iha nasaun seluk ko'alia kona-ba dive site, fatin luku ema la bá halo peskas. So, ida-ne'e hanesan kada vez ha'u simu perguntas husi ita-nia parte turizmu, parte turista sira, ou ita-nia estudante timoroan rasik, kada vez ha'u lori sira, sira konfuzaun, tanba saida mak iha atividade luku, maibé iha mós atividade peskas. So, ida-ne'e hanesan dezafiu ida, hanesan challenge boot ida mai ha'u oinsá atu esplika klaru ba ne'ebá. Tanba parte ida ita haree, halai liu ba nesesidade komunidade nian, ema ne'ebé mak nesesidade hahán, tenke mai husi fatin ne'ebé mak sira hela ba, ne'ebé mak halai liu ba tasi nian. No ha'u esplika klaru katak ita iha menus de informasaun, menus de edukasaun, menus mós ba ema ne'ebé mak halo kontrolasaun ba área refere. Tanba ita ko'alia kona-ba turizmu, fila fali, hanesan área iha Cristo Rei, ema sei nafatin bá peska iha ne'ebá, hatene katak atividade lagoon ka tasi ne'ebé mak lagoon, ne'ebé mak fatin di'ak tebes para ikan sira atu marai sira-nia tolun, sira atu bebé sira prosesu para atu boot, bainhira sira boot, sira tama ba iha kle'an. So, ida-ne'e hanesan dezafiu ida ba ha'u para atu esplika ba ita-nia ema sira ho edukasaun ne'ebé mak mínimu, edukasaun kada vez la iha liu. No ha'u mós foin mak faz parte iha atividade ida-ne'e, foin hatene klaru katak kuandu halo ida-ne'e sei impaktu ba ida-ne'e, halo ida-ne'e sei impaktu ba ida-ne'e. Hanesan mós, bainhira sira atividade sira tau tiha, tau mangrove. Sira hatene katak bainhira sira tau tiha mangrove, bainhira forsa husi tasi mai, la iha ida para atu tahan hela. Ka hamenus tasi nia volume. Sira haree katak ami tau para hodi fa'an, sai hanesan ami-nia sidade, kuarter, kada futu ida ai-maran. Maibé hatene katak ai ne'ebé mak moris ho tempu ne'ebé mak naruk, sei salva moris bainhira hetan asidente ruma, relasaun fila fali ba climate change, bainhira tasi boot liu, ou udan boot liu, halo tasi sa'e mai, ne'e problema ona, halo relasaun ba inundasaun, sira ida-ne'e relasaun ona. Jadi, husi dezafiu sira hanesan ne'e, ha'u foti sai hanesan matenek ida, hodi fahe informasaun, tanba informasaun ho informasaun, bele halo esplikasaun klaru katak ikan ida-ne'e hanesan ne'e lai, ida-ne'e hanesan ne'e lai, tanba dezafiu ida-ne'e hanesan sai oportunidade ida ha'u atu esplika kona-ba ko'alia kona-ba, ida saida, matéria mariña nian. Selu fali ba mós hanesan dezafiu ida mak fatin ita hatene katak ita iha problema boot iha Timor. Joven barak bá halo atividade, tanba ko'alia kona-ba Cristo Rei, joven sira mak barak iha ne'ebá. Ko'alia kona-ba Tasitolu, joven mak barak iha ne'ebá. Ko'alia kona ne'e joven hotu de'it. Sira halo atividade festa, ou halo atividade hanesan selebrasaun ruma be, la iha toma atensaun katak depois de atividade, ha'u-nia lixeira sira-ne'e tau iha ne'ebé. Tanba iha parte ida mós, ema ida halo kontrolasaun iha área turizmu sira-ne'e, la iha. So, la iha kontrolasaun entre sira rasik kontrola sira-nia an, ou ema para atu ajuda fó hanoin katak labele soe fatin abiu, tanba ida-ne'e sei impaktu ba ita-nia tasi. Se kona impaktu ba ita-nia tasi, seidauk akontese. So, ita-nia menus de rekursu umanu ba iha área espesífiku ne'ebé mak tenke tau ne'e, seidauk iha. So, ida-ne'e hanesan dezafiu para ha'u esplika iha parte, tanba ha'u lori ema ba tasi hela de'it, sira haree lixu iha tasi ibun, iha mós tasi okos. Ne'e dezafiu mai ha'u, maibé ha'u koko atu tenta atu esplika di'ak liután, wainhira ami sai mai, ami haree joven barak, ha'u dehan bele halo festa, maibé tenke tau lixu fatin, hanesan ne'e, tanba why of the why. So, ida-ne'e the power of why of the why. So, problema no dezafiu sira ne'ebé ohin mana Tekila no maun Dedi ko'alia ona ne'e. Iha ne'e atu dehan de'it katak ita la'ós atu fó sala ba komunidade. Tanba buat ne'ebé akontese ne'e hanesan problema estruturadu ne'ebé maka ita presiza haree nia kauza ne'e husi ne'ebé. Tanba saida mak komunidade sira halo ligadu ho dezafiu ne'ebé maka Timor-Leste hasoru ne'e hanesan problema estruturadu ida ne'ebé maka komunidade sira halo em termos de finansiál, ekonomia nian, signifika katak sira-nia buka moris, sira tenke halo ida-ne'e, tanba sira hatene katak iha ne'e fatin bandu, hanesan dive site, ou dala ruma tesi mangrove sira, ida-ne'e para atu bele sustenta sira-nia família. I atu dehan de'it katak ita Timor la'ós la iha lei ba ligadu ho ida-ne'e, ita iha lei, maibé atu dehan de'it katak implementasaun ne'e mak la iha. Tanba ne'e maka ita mai atu la'ós fó sala ba komunidade sira ne'ebé maka halo atividade peska iha dive site ou tesi mangrove, maibé ita hanesan husu ba parte relevante sira, liuliu ba grupu sira, mai ita halo advokasia, oinsá atu bele habelar informasaun ne'e tun to'o iha baze, atu nune'e ita bele muda komunidade sira-nia mentalidade. Tanba atu muda ema nia mentalidade ne'e ita presiza tempu ne'ebé maka naruk, ou presiza tinan 10, atu nune'e ita bele transforma ema nia karakter ka, ema nia hahalok ida atu bele tau importánsia ligadu ba marine conservation. Iha Timor, saida mak ita-nia governu ou NGO sira presiza hodi kombate mudansa klimátika ligadu ho marine conservation ne'ebé mak iha Timor ne'e, ha'u, maun Dedi bele. Oke, di'ak, hanesan ohin inísiu ita ko'alia, hanoin be, ita mós dehan rasik, Tekila, liga ho be mudansa klimátika ne'e, ne'e problema globál ida ke ne'e la'ós Timor nia responsabilidade de'it, la'ós estadu ida-ne'e, la'ós joven ida iha Timor de'it mak tenke responsabiliza, like, ne'e mundu hotu. Mas se ita liga kona-ba be konservasaun marina, mudansa klimátika ne'ebé maka nia impaktu ba iha ita-nia konservasaun marina ne'e, ha'u hanoin primeiru ita haree liga ba ita-nia governu, tanba governu mak daudaun ne'e nia sai, nia papél ne'e mak ida hanesan halo decision maker ba polítika ruma ou kria buat ruma hanesan ne'e, ou oportunidade ba sira-ne'e. Tanba saida, tenke inklui mós ho be saida, organizasaun sira seluk, tanba daudaun ne'e, se ita ko'alia de'it be konservasaun marina iha tasi, iha organizasaun lubuk ida ne'ebé mak internasionál ka iha Timor ne'e rasik, like, nasionál ka lokál, iha ne'e lubuk ida ona, ke fokus ba iha área lubuk ida, liga ho tasi nian, balu ne'ebé fokus liu kona-ba du'ut-tasi de'it, balu ne'ebé fokus liu kona-ba ai-parapa de'it, balu ne'ebé fokus liu ba ahu-ruin, i balu ne'ebé fokus ba ne'e hotu, ba tolu ne'e hotu, inklui balu mós be fokus ba be iha peska nian. Entaun, hotu tenke servisu hamutuk, i atu kombate ida-ne'e ne'e, ninia, ha'u sempre tau edukasaun sai hanesan xave importante. Ema ne'e edukadu, sosiedade ne'e ita eduka, governu ne'e rasik ita eduka, like, iha koñesimentu ne'ebé mak di'ak duni ba be oinsá atu jere, hanesan ohin ko'alia kona rekursu buat sira-ne'e hotu. Nia ema, inklui mós komunidade i ema ruma, maksudnya turista ka, investór ka hotu-hotu ne'ebé mai Timor ne'e, sira ne'ebé sira komprende. Entaun governu tenke kria lei ne'e, lei balu iha tiha ona. Só ke ita la sosializa didi'ak ita lei sira-ne'e ba iha baze, entaun ema la hatene. Entaun, atu kombate ne'e, atu kombate be mudansa klimátika ne'e, ita tenke, primeiru mak ne'e, ita tenke hasa'e, saida? Investe barak liu ba iha edukasaun. Ha'u fó contoh kecil. Ezemplu simples ida, iha edukasaun nian. Ita ko'alia kona-ba hanesan ohin Tequila dehan, ami la'o-la'o ema fó oportunidade, foin hetan oportunidade ida ba nani ne'e. Hanesan eskola, husi inísiu kedas, ami la preparadu ba atu sai ema konservasaun marina nian, servisu ba konservasaun. Se antes ne'e, ou tinan hira liubá ne'e mak ami ne'e preparadu, edukasaun ne'e di'ak, ita-nia sistema governasaun ida-ne'e, buat hotu la'o di'ak, fokus ba edukasaun, i antes ne'e ami hotu-hotu ne'e, ami na'in hira ne'ebé, ita na'in hira ne'ebé agora envolve an iha siénsia, iha marina nian ne'e, servisu marina nian ne'e, ita na'in hira ne'e antes ne'e mak tinan hira liubá ne'e ita hetan tiha formasaun ba ida-ne'e, oras ne'e katik ita na'in hira ne'e bele halo buat boot ona. Polítika ida ke di'ak ba ita-nia ne'e. Agora ne'e, ita la'o to'o klaran foin ita aprende rasik, ou saida, ou sorte di'ak ne'e. Entaun, husi ida-ne'e ne'e, ha'u sempre reforsa ba governu atu kria kurríkulu ida. Siénsia be, siénsia ligadu ho be environmentu ne'e tenke hahú husi SD ka tenke hahú husi inísiu ona. Tanba saida, ita ko'alia joven, mas joven ne'e pasti nia hahú husi labarik. Joven la'ós mai de'it langsung joven. Nia sei hahú husi labarik, entaun fini ne'e ita tenke hahú husi labarik ki'ikoan sira-ne'e. Edukasaun ne'e tenke mai. Ezemplu, ha'u fó ezemplu simples ida hanesan nani. Ita ko'alia dehan Timor ne'e kuaze hale'u ho tasi, maibé ita-nia ema la'ós ema barak hatene nani. Entaun, edukasaun sira-ne'e tenke introdús ona husi inísiu. Labarik sira hatene nani, se sira hatene nani, dala ruma SD de'it, SMP, sira komesa hanoin dehan, "Ai, ha'u hakarak sai diver ida. Ou ha'u hakarak sai free diver, ou ha'u hakarak estuda kona-ba tasi tanba ha'u hatene nani, hatene buat sira-ne'e," tanba nia ki'ik kedas nia hatene, entaun buat sira-ne'e ne'ebé ema ko'alia kona-ba infraestrutura ne'e, harii buat barak. Malah buat barak ne'ebé ita harii ne'e, dala ruma ne'e aumenta tan, hasa'e tan be saida, mudansa klimátika nian hanesan ne'e atu aas liután hadi'a estrada. Klaru ke ita presiza hadi'a estrada, buat sira-ne'e hotu. Maibé tenke kria polítika ida ke ita fokus ba infraestrutura, maibé iha dalan ida ke fó espasu mós ba ita-nia be, hanesan biodiversidade, halo estrada ne'ebé besik tasi karik, evita atu labele estraga, erozaun, buat sira-ne'e. Jadi ya, governu ho parte hotu tenke tuur hamutuk para kria polítika ida ke wainhira sira halo, nia persentajen ba estragu ne'e labele, tanba ketika estraga, ita sei lakon osan barak liután atu halo nia rekupera tanba ne'e tempu tinan rua. Di'ak liu nia sei iha ne'e aproveita ita hamutuk hodi kuidadu. So, ya, hanesan ne'e. Ne'e husi ha'u-nia. So, ida-ne'e husi maun Dedi nian, oinsá mana Tequila nia hanoin relasiona ho iha advice ruma ligadu ho problema ne'ebé hasoru, liuliu ligadu ho governu ou instituisaun ruma? Ai, di'ak, obrigada. Ko'alia kona-ba oinsá servisu hamutuk, haree lai ba ita-nia nasaun. Ema hotu-hotu hatene katak Timor nasaun illa. Maibé la hatene katak ema 99% la hatene nani. So, ida-ne'e difisil tebetebes para atu halo ema hatene saida mak iha tasi okos. So, liuhusi kurríkulu ne'ebé mak Didier hetan konvite atu halo manuál ne'ebé mak iha jeografia nian, matéria jeografia ba liuliu ba foka ba SMA sira, atu servisu hamutuk hodi aumenta tan matéria liuliu ba foka ba mariña nian. Iha ne'ebá, agora iha prosesu nia laran hela, no espera katak ida-ne'e bele simu husi sira Ministériu Edukasaun atu tau iha kurríkulu. No iha parte ami-nian mós hakarak tau hanesan kurríkulu ba atividade oinsá aprende nani. Tanba ita hatene katak Timor ita-nia biin ida ne'ebé mak lori tiha Timor nia naran morin atu nani nian, maibé na realidade ita-nia ema rasik ne'e la hatene nani ka la iha kurríkulu ne'e iha eskola rasik. So ida-ne'e hanesan oportunidade seluk ida para governu atu tau kurríkulu nani nian iha mós iha atividade eskolár ba SMA ou SMP. Hahú husi ida-ne'ebá ne'e kapás tebes. Tanba bazeia ba dadus ne'ebé mak ami tuir hanesan international school, labarik sira hatene nani hotu kedas. Maibé ita-nia public school, ita-nia private school ne'ebé mak timoroan sira harii, la iha ema hatene nani. So ida-ne'e hanesan risku tebes, maibé sai hanesan oportunidade ba governu mós atu tuur hanoin took, deside took, tanba agora prosesu neineik-neineik ona akadémiku tama iha livru, maibé mós prátika diretamente. Ne'e ida hanesan servisu hamutuk, no ha'u ko'alia kona-ba fila fali ba governu mós, sira ko'alia kona-ba planu ida kona-ba 5P. People, proteje people, ema, povu, no saida, halo hanesan ne'e, koligasaun. Maibé, na realidade, nia prátika la iha. Oinsá para ita-nia governu servisu ho instituisaun sira ne'ebé mak nivel ba tasi, hodi bele halo, foti desizaun ruma wainhira hetan investimentu boboot karik, tenke iha desizaun ne'ebé mak di'ak. Tanba bazeia ba hanesan ohin ita-nia maun Dedi ko'alia kona-ba infraestrutura dalan nian. Sin, tanba akontese ami bá halo peskiza iha Likisá, sira dehan hatún de'it brojok, ai-ruin la iha. Na realidade, ba iha ne'ebá ne'e ai-ruin ne'ebé mak kapás tebes. Kuaze sorin estrada tiha ona hetan hanian tiha ona husi bronjong ne'e. Sorin de'it mak sei di'ak maibé. No ita tenke agradese ita Timor, iha korrente ne'ebé mak kapás tebes, korrente ida-ne'e nia lori hahán, i mós iha mós tasi. Iha nasaun seluk presiza meius oioin para sira atu oinsá kuidadu sira-nia ai-ruin ne'e nafatin moris. Maibé ita-nia korrente ne'ebé mak di'ak, ne'ebé mak lori ita-nia baleia, ne'e mak sira la lori baleia ne'ebé mak liu, tanba sira liu husi korrente di'ak ne'e. Korrente di'ak ne'e nia lori hotu hahán, no hamoos hotu ita-nia tasi laran. Ida-ne'e tenke hatene ita-nia diskusaun ne'e. Ida-ne'e ema la hatene, maibé ida-ne'e importante tebes, tanba baibain ida fali ita hetan inundasaun, tasi sira coklat hotu. Liu de'it semana rua, tasi moos fila fali. Tanba saida? Tanba ita korrente ida ne'ebé mak di'ak, nia hamoos ita-nia ai-ruin. Hanesan nasaun seluk sira presiza, sira-nia ai-ruin mate karik, 10, na'in tolu de'it mak survive, hitu mate. Ita Timor kebalikan fila fali. Hitu mak moris, bele survive, no tolu mak mate. Ne'e signifika katak ita iha natureza ida ne'ebé mak ajuda ita hodi kuidadu ita-nia resursu sira liuliu ba iha área tasi nian. Maibé iha parte ita mós tenke kuidadu. Ne'e mak husi saida? Atu minimiza ita-nia sedimentu, liuhusi halo dalan sira-ne'e, fo'er sira tama hotu ba ne'ebá. Hanesan fo'er be estrada fo'er sira, ida-ne'e mós hanesan kauza ida para atu hamate ai-ruin sira. So, parte ba governu nia instituisaun sira-nian, atu halo atividade ida ne'ebé mak relasaun ho dezenvolvimentu nasaun nian, presiza ema ne'ebé mak rekursu umanu, fila fali, tenke rekursu umanu ne'ebé mak eskola duni ba ida-ne'e, ou informasaun duni kona-ba ida-ne'e, para foti desizaun antes halo atividade ruma, labele fó impaktu kuaze atu estraga. Di'ak liu atu redús duké estraga hotu kedas. So, ida-ne'e hanesan poin-poin ne'ebé mak bele ajuda para ita hotu, kolega sira hotu, ita bele servisu hamutuk ho instituisaun sira hanesan, sira Blue Venture, sira komesa hahú nafatin halo dadus hodi hatete katak peskas agora saida mak akontese, ou ita-nia hanesan Conservation International, hanesan mós ho sira-nian kona-ba leno, no parte nian halo liu ba peskiza, anu sei peskiza oinsá sura ita-nia new species saida mak Timor iha. Tanba ita Timor new species iha. Iha Tasitolu rai-henek de'it, maibé new species iha. Hanesan mimic octopus. Octopus ne'ebé mak diferente tebes husi octopus sira seluk. Iha estrada hanesan zebra, animal zebra. Ida-ne'e hanesan ita hatene katak rekursu sira-ne'e importante tebes iha nasaun seluk. Ezemplu ida katak ha'u triste hanesan nasaun Bahamas. Sira atu presiza rai-henek mutin, sira tenke tinan-tinan bá hola rai-henek mutin iha nasaun ne'ebé mak iha rai-henek mutin hodi bele tau iha sira-nia hotel oin. Tanba sira la iha rai-henek mutin ne'ebé mak kria husi naturalmente. No ema hotu-hotu la hatene katak ikan niro, ikan kor-matak, parrot fish, nia papél importante hodi kria rai-henek mutin. Nia 99% nia servisu hodi kuidadu ai-ruin ne'ebé mak hetan moras, hetan virus, nia tata sai tiha. Husi nia tata ne'e, nia, deskulpa, nia pu'uk fila fali mak sai rai-henek. Ne'e mak rai-henek mutin. Tanba saida mak mutin, tanba ai-ruin kuandu nia mate, nia sei kór mutin. Kuaze atu kór mutin hotu. Ne'e nia ajuda atu sai, atu sai, hodi ita-nia rai-henek mutin ne'e iha. Se kuandu ita la hatene ikan-ikan ne'ebé mak ita labele kaer, ne'ebé mak kaer, ne'e mós kauza ida hotu ba ita haree liu ba, hanesan ita ohin, rai-henek mutin ita atu bá lampas tan iha ne'ebé, kuandu wainhira ita hakarak ita-nia nasaun ne'e foka ba turizmu ne'e di'ak, hanesan ne'e. So, ida-ne'e poin importante katak atu governu, instituisaun, servisu hamutuk, hodi sai decision making ba iha atividade sira ne'ebé mak investimentu boboot, liuliu ba foka ba iha área biodiversidade nian, atu foti planu ida karik, hanoin di'ak lai tanba ita-nia ai-ruin ne'e kapás, kapás tebes. Oke. Oke, ita ko'alia kona-ba konservasaun ne'e hanesan buat intanjivel ida, signifika ita labele kaer ho liman. Entaun, saida mak ita presiza halo ligadu ba ita-nia parte governu sira, liuliu ha'u toka liu ba governu, tanba ita ko'alia kona-ba saida mak NGO halo, orsida nia rezultadu ne'e nia tama hotu ba iha governu, signifika katak na'in loloos ne'e mak governu. Entaun, governu ne'e presiza kria lei ida ne'ebé mak mais forte, adekuadu. Depois lei ida-ne'e labele hela metin to'o governu. Ita presiza halo sosializasaun, tun to'o iha baze, tanba konservasaun nia na'in loloos ne'e mak komunidade. Signifika katak ita tau komunidade mak númeru 1 iha konservasaun. Tanba wainhira lei sira-ne'e ita la halo sosializasaun to'o iha baze, maka komunidade sira la hatene. Entaun, ita bele halo lei furak, implementasaun la iha, signifika biodiversidade, ambiente mak sai hanesan sai kauza ba problema ne'ebé maka ita iha. So, ida-ne'e maka dada lia badak husi maun Dedi Kayaka no mana Teresina, obrigadu barak ba oportunidade. So, espera katak liuhusi saida mak ita-boot sira ko'alia sai hanesan bokae ida ka sai hanesan matadalan ida ba ita-nia joven foin-sa'e sira iha Timor, atu bele ba futuru sira mós tau importánsia ba konservasaun marina, atu nune'e ita-nia konservasaun marina iha Timor bele moris saudavel ka buras liután ba futuru.